jenisnya kecurangan sebelum, kecurangan hari H, kecurangan pasca pemilu, dan itu harus kalian antisipasi. Pakai apa? Pakai aplikasi yang namanya Jamin. Nah itu. Jadi filosofinya waktu itu sederhana. Runtutan materi itu disampaikan agar apa? Peserta memahami bahwa dengan cara pengorganisasian saksi dibantu dengan aplikasi Jamin, maka akan tercipta pemilu yang terhindar dari kecurangan, gitu kan? Nah, kesimpulannya, jangan dibalik. Kalau dibalik bahaya. Karena kalau dibalik kan bahaya. Anda minum komidin maka Anda batuk, ini jadi bahaya namanya. Oke, baik ya. Saksi ini memang lucu nih ya.